datang di channel Valen Rossi. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen di kolom komentar. Dan selamat menyaksikan. Rukun, rukun, rukun. Yolah kuah, yolah kuah, yolah kuah. Ti dagara barubek deh ka dukun. Dagara barubek ka dukun. Ti, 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 ti. Yang cut, cut, cut. Yang cut, cut, cut. Yang cut, cut, cut. Ti, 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 ti. Yang ma, ti. Yang ma, ti. Yang ma, ti. Yang ma, ti. Cut, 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 cut. Pak! Mati dah deh, Pak! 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 Kini malam minggu. Pi malam minggu cek lu ko. Cak pi bacikan. Dia ado foto padusi ado ompek. Empelet cek lu. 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 Kucogo. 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 Cewek-cewekan, tolong pelet cek ni, tolong pelet cek ni, tolong pelet cek ni. Mati dah deh, Pak. Jan cak cewek. Jan galak. Cewek ang rancak, waang buruak balon. Kasih nyiak, kasih banyak nyiak, awak ka pulang nyiak, nyiak. Dah pulang capek ka pantaknyo tu. Ha, jadi nyiak. Nak hilang cari cewek ka malam minggu. Sini. Hai nona manis, hai nona manis, dari lemah. Mati dah deh, Pak. Mati dah deh, Pak. Mati dah deh, Pak. Lanjut. Nah. Alah, eh. Pelet cek lu. Alah, eh. Mati dah deh, Pak. Mati dah deh, Pak. Mati dah deh, Pak. Alah, eh. Pelet cek lu. Mati dah deh, Pak. Sen. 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 Awak padiam tu lah. Oh, iyo, gua lah. Ah, awak lagi pakunyo lah. Oi, mana? Oi, mana? Oi, mana? Oi, mana? Oi, mana? Oi, mana? Oi, tolong awak, Baran. Wah, tolong. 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 Aku mohon paku banyak untuk digulai oleh Amak Dapin. Aku mohon paku banyak untuk digulai oleh Amak Dapin. Pisang lari dari ujuang tu. Apa tu? Nah, tiga, empat. Cut, cut, cut. Kerja ma kerja ko? Kerja ma kerja? Kerja ma kerja ko? Deh, tu yo. Deh, biasolah, alun lai, alun lai, alun. Urang siko ko. Yo, elok lah mintak saketek. Tapi lah kami ko tu gedean. Itulah, ngarai lu dah. Sudah 2 bulan ini, kalian berjanji 1 bulan kemarin. Ya, kalian tidak juga bayar. Dari mana? Aduh, mati gol. Salma udah hilang. Wah, nyari. Alah. Awak cari Uni. Cek. Awak ni ka rumah Uni lah. Deh. Lagi kan ni kau tu tak lagi dah, mau dah. Ambil lah rumahnya. Jangan lah masuk. Kau kata kau, siapa suruh saya masuk? Kau berutang kepada saya. Jadi kalau kau tidak bayar, saya sita dah kau ni nanti. Biarlah dia nak mohon, tak utang kang nak. Ada tak kau? Kata dia. Ndeh, ampan. Ini tapi orang Batak. Ndeh. Anyuang jakun. Neh, bulur, bulur, bulur. Tiga, empat. Eh, bunga kalian. Tapi bunganya gadang. Nampaklah pajarnya mancaliak, ya. Ah, spirit kan. Jalan. Ka kamera jalan. Eh.